YOBUNGCWELE. Ewe. Boluthando.
Iyambonga uThixo abathandekayo nami ekufeni njena amen. Uthixo uthathe umongameli wase-Eastern wathi xa uyibambe ekugqibeleni iba nzima kakhulu. Amen. Amen. Ndizibekele izwi wafika uba ujabule ngolwesithathu walithatha walisa waligqiba futhi. Amen. Amen. Kuthethiwe bathandekayo nama-9 minutes ndine-30 minutes qha. Amen. Ndiyambonga kakhulu uThixo uhambe nami kulo nyaka usekuhle empilweni yam. Sofunda izwi incwadi kaMahebhere chapter 2 verse 1 bese siwelela ku-chapter 3 sithathe u-4 siye kwiDeuteronomy chapter 2 verse 1.
sithi inkuthazo. Kuyafuneka ke ngoko ukuba silumke sibambelele nkqi emfundisweni esivileyo hleze siluthuzeliswe. Verse 2. Kaloku ukuba udaba olweza nezithunywa zezulu lwalulukhulu kangangokuba ukulutyeshela nokuludela bekuzisa isohlwayo esifaneleyo, singaphuncuka njani ke thina xa siludela olungaka lona usindiso? Inkosi ngokwayo eluvakalisayo olusindiso kuqala. Baza ke abo bayivileyo babungqina ubunyani balo kuthi. Chapter 3 verse 4. Mahebhere chapter 3 verse 4. Indlu nganye inomakhi wayo. Kadwa ke ngoku uThixo umseki wazo zonke izinto. Eyena uMoses wayathembekile endlwini kuThixo iphela. Esisicaka esasimela ukwalatha izinto eziza kutyhilwa nguThixo. Kodwa ke yena uKristu uthembeke njengonyana endlwini yakhe. Indlu leyo ke sithi akumbi ukuba sibambelele singena dyudyu kwithemba lethu esinebhongo ngalo. Deuteronomy chapter 2 verse 1. Hlaziyo mnqophiso chapter 2 verse 1. Emva isihloko sithi ukubhadula entlango. Emva koko sanduluka sangena entlango ngendlela eya kulwandle olubomvu ngokwelizwi likandikhoyo. Apho ke sathatha ithuba elide ukujikeleza ezo ntaba zaseSeyiri. Undikhoyo ke wathetha nam wathi, salilide ithuba nizama ukujikela le ntaba. Ngoko ke jikani niye kwelasentla. Engoko uzubayale abantu uthi, ngoku seniza kungena kwele ntaba laseSeyiri. Nkosi yiyo
Thixo amen. Amen. Ithixo yeBhayibhile kumele amen sizithathele ngqalelo izinto esazivayo ngoba hleze sikhukuliswe simke kuzo. Amen. Hallelujah. Kumele sithini? Sizithathele ingqalelo Intoni? izinto esazivayo Hleze simke kuzo. sikhukuliswe. Hallelujah. Kumnandi ukusindiswa. Kumnandi ukukholwa. Amen. Sifika kumnandi sivuka ukuthi kumnandi nyane ekusindisweni. Amen. Amen. Kube lezinto endleleni ezibasihamba esibasenza njani ngoba ukusindiswa nokukholwa luhamba. Apha ke luhambeni kunezinto abantu abaye baziyekelele bangazibambi. Amen. Benze njani? Baziyekelele bangazibambi. Bangahambi nazo. Amen. Kushiyelwe ngencwadi kaShadrach noMeshach noAbednego. Kodwa babezawufakwa emlilweni bazawuthwani? Latshiswa mos iJerusalem sasivile lenziwe njani? Lalishisiwe nonzayivakalisa noba ninga. Amen. Latshiswa intoni? iJerusalem bathinjwa baye eBhabhiloni. Amen. Bayaphi? Banyanzelela ukuthi makubhale umbhalo babangaqubudi nabawuphi uThixo. Amen. Into ebisenzeka beseJerusalem babefundisiwe benjani? Bafundise eJerusalem. Latshiswa iJerusalem ngexesha elirayithi. Amen. Benezinto abaye bazithatha ebeseJerusalem. Amen. Ezizabakhulula kwilizwe lokuthinjwa. Hallelujah. Ezizawuthini? Ezizabakhulula Kwilizwe lokuthinjwa. Bafika kwilizwe lokuthinjwa. Amen. Babekela imithetho benza njani? Babekela imithetho. Amen. Kwafika ixesha apha bazawufakwa khona emlilweni bazawuthwani? bazawufakwa khona emlilweni. Amshoyo eJerusalem babefundisiwe ngemithetho elishumi. Bayithatha bayifaka kubo. Ejerusalem. Amen. Apha kuthiwa ingaqubuthi nakuphi uThixo. Bahamba nayo. Amen. Benza njani? Abavumeli ukukhukuliswa bubumnandi bokuba seJerusalem bakhoze ecaweni. Amen. Ngoba ingxaki yensindiso namhlanje. Amen. Bamnandela abantu ukuhlala ensindisweni. Zibe izinto zihamba. Hallelujah. Kumnandi uhlala ensindisweni. Kumnandi usindiswa. Kumnandi ukholwa. Kodwa kunezinto ekumele uhambe nazo. Ungahambi nevibe yokusindiswa. Ungahambi nabantu abasindisiweyo ungasindiswanga. Amen. Amen. Kwafika apha itraining yabo bekumele ipase khona. eJerusalem babenzani babethishwa. Amen. EBhabhiloni bayobhala i-exam. Bagraduate eBhabhiloni ngomlilo. Benza njani? Bagraduate ngantoni? Ngomlilo. Into abayifunde eJerusalem kwakumele bayipase eBhabhiloni. Into ayifunde apha. Amen. Kuthi kumndodwa. Asiyo iJerusalem kumle. Kholeleni. Nesizathu kum. Amen. Asiyo ntoni lena kum? Asiyo Jerusalem yintlango. Yintlango yobungcwele. Ngoba uma sifuna kuDeuteronomy chapter 2, amen. Ithi bangena kwintlango yobungcwele. Yayintlango yantoni? KwiKhadeshi yayintlango yobungcwele. Amen. Apha kuyintlango yobungcwele ekumele ufunde ubungcwele uphume une-product yantoni yobungcwele. Yintlango yobungcwele. Ngoba zikhona izinto ongazifumaniyo. Amen. Akukho hotele apha. Akukho hotel. Molweni. Tata. Nicumbile na? Hayi tata. Nicumbile na? Hayi tata. Yiwa.
basindiswe. Ingxaki yabantu abakholwayo bayayilisa. Ngexesha lokuba kumele basindisiwe abasindiswanga. Basindiswe izinto ezibhedayo. Amen. Senza njani? Senza njani? Awuyahlungu sindiswa nyani. Hey Jesu. Uzamqamba nyani uThixo? Amen. Afanele ukuba sisekusindisweni. Kumele silwele ukuthi masisindiswe. Masenze njani? Masisindiswe. Amen. Umbheda udalwa ngabantu abasendisweni. Abaphila ireligion besekusindisweni. Bavela basindiswe kodwa babambe ireligion. Ireligion yaziphelele. Ireligion inenkani. Ireligion angena kumoya ngene ukwireligion. Ngoba uyakwazi ingayiko. Ube ngathi uyayazi. Ube ngathi uyayiphila. Yebo uyayazi. Yebo ungayazi inkolo. Amen. Kodwa ukuyenza. Leka ngishumela serese. Ndathi ndikoleleni. Amen. Andifuni uhamba nabantu abane-experience. Ngoba uhamba kumuntu one-experience ade abe namaqhinga. Ngoba uyayazi inkolo. Icela ku-A kuphi. Kubhetele uhambe nabantu abangena-experience. Abazawunikela umoya oyingcwele. Bayi-experience. Amen. Akakho uJesu khona. I-function ne-duties zikamoya oyingcwele kukukhumbuza ikholwa. Kukudishi ikholwa. Amen. Ukwenza njani? Asidingi experience. Siyayidinga kwizinto zenyama. Kodwa emoyeni sidinga umoya oyingcwele. Nawuqasha ukusindiswa kugcwele abantu abayibamba nge-experience ukusindiswa kukho. Bayibizele ukusindiswa. Isangqondweni. Isangqondweni. Ayikho emzimbeni. Ayikho emalungeni. Akayiphili. Noba uyathetha akayiphili. Qaleleni. Sifuna ezulwini. Uyasindiswa. Ndithi intlango lena kum yobungcwele. Emandipractise ndiphile ubungcwele. Ireason yoba athi uThixo kudala nijikeleza le ntaba. Amen. Nobe siyifundile. Nifuna siyirepeat. Repeat. Chapter 2 verse 1. Emva koko sanduluka sangena eNtlango ngendlela eya kulwandle olubomvu. Sangena phi eNtlango? Ngokwelizwi likandikhoyo. Apho ke sathatha ithuba elide ukujikeleza ezo ntaba zaseSeyiri. Sathatha ithuba elide sijikeleza eyofundi. Undikhoyo ke wathetha nam wathi, selilide ithuba nizama ukujikela le ntaba. Ngoko ke jikani niye kwelasentla. Niye ngasela yetla. Sekunjani? Nijikeleza le ntaba. Amen. Le ntaba le yaseSeyiri. Amen. Kuthiwa kunentlango egama layo kuthiwa iKadeshi. Amen. Igama elithi iKadeshi lithi holy. Amen. Uthixo wabafaka ngabomi phi? Ukuphuma kwabejikuta babengekho ngcwele masihambe ensongo. Babenjani? Wahamba nabo uThixo kube yazi ukuthi ndizabafikisa kwindawo engcwele. Apha ulowo nalowo azafuneka aphume nobungcwele. Kwintlango yakhi? Yewilderness uThixo wayenzele ukuze baphume bengcwele. But ifela nabo bahlala 40 years bejikeleza. Besenza njani? Bejikeleza. Ngoba ekusindisweni kugcwele abantu abakhe isekulu. Kwisekulu akunozibali kilometers ambileyo. Ufumana izinto usifumana last year. Unikwa the same abantu abebike last year ngoba ukwisekulu. Kina kwisekulu.
Ingadi abantu basekusindisweni kodwa baphila kwi-7. Uthi uThixo kabuzani isabi ninyukele ngasentla. 40 years. 40 years. Kwindawo yobungcwele baphuma bengekho ngcwele. Khona ingxaki. Khona ingxaki. Kwindawo baphuma leyo ndawo bakabekelekho bakumele ibaproduce iproduct yakhona ibe bubungcwele. Bawusihla ususifundela ukuhlengana ithi ibhayibhile sebendlulukile. Sebenza njani? Sebendlulukile. Amen. Baspenda 40 years bebhadulaphi kule ntango yantoni wathi uThixo bendlulukani nyukele ngaphi nyani ke bahamba benza njani ekuhambeni kwabentu bayaleka ukuthi nizogqitha kwimida yabantu benu zeninga nithengisi amanzi niwabhatala yena nalena nto njani andikho apha. Amen. Kodwa baspenda 38 years 30 ukusuka entaba uhambo lowo belusiyaphi ekhaya baspenda kwi-38 years bakusenzeka ntoni ithi ibhayibhile baphela amadoda okulwa uThixo isandla sakhe siphezu kwabo uyababulala ngokwabo waya babulala kwakutheni asikho khona. Amen. Ireason yoba ukuthi bababulale kwindawo befake kuyo baphume bengeyiyo lento abafuna bebeyiyo bebengenoye kanana bengekho ngcwele baphuma besiye kanana bengabantu bempi balibali ukuthi uThixo indoda yethu akudingeki wahamba naye ube ngumntu wempi. Yeah. 38 years. Ebaqonda ukuthi kwendleleni. Ithi bade baphela amadoda imfazwe tu. Enza njani? Bebulawa ngubani? Bafake endaweni. Yoba ngobathi babephuma. Baphume kanjani? Bona benza njani? Dali khona kudala. Khawuta na 20 years na 30 years. But sekiseka. Sekina. Sekiseka. Sekina. Sekina. Yaani nathi kungosikhazi phambi shimaya nje. Lo angithembi nkosi. Kodwa baba hayikhona. Dali. Sizayo kuthini thetha ukhona andithe. Kodwa baba mntana ngala. Hayibo. Why ungathembi? Ndithi ndithembe uJesu lapha kuwe. Yebona ndihamba la Jesu angenza nantoni. Umuntu lo umthemba ngoba noJesu. uJesu akasijikeli. Izinto sonakala umka uJesu abantwini. Bampilo yokukhomba. Laba ningiliba nje. Yamthanda ndamthanda. Ngoba uJesu ephakile. Yebona nje uJesu kuye unako ukuba ayephelene athi nike ibhamna. Mbana yoko sengisama ne-underwear. No, kanti kwathiwa zizinto endizazi. Zizinto ezikhona. Ndithembe uJesu onjani. Ngefona ndihamba kuyonakala. Thetha into engekhoyo na. Thetha into engekhoyo na. Amen. Ingxaki abantu baphila kwi-7 besekusindisweni. Kephi? Asibaphi? 7. Jesu. 7 baba. Ungayibathi isikenza yavule? Ziyafana. Iyajikeleza. Kunjani? Awukho ntoni? Uthi kuJesu sekudala. Yenzani njani? Nikelani. 40.
Yes. Baby. Sa. Iyaphinda ukusindiswa kwenziwa njani? Inoni? Uyasindiswa wenza njani? Nyoba nivanga kathati. Sithi inhlango yokusindiswa yana. Yana. Andi-expectanga ukuba ndingatrithwa as ihotela. Andi-expectanga ukuba kwi-comfort zone. Amen. Kwinhlango iyakufundisa. Kunamaxesha zinqaba izinto. Funeka uyolila kuThixo. Wenze njani? Kunezinto kwinhlango ezingekhoyo ezizawudonsa ubungcwele. Awuye wabuthanda wabuphila. Uba kuwene khona buzengabana ntoni? Hayi alikhwapha nantoni. Yiyephi. Ndiyaphinda ndithi kunezinto ozifunayo onjani uyazifuna izinto kolweni amen but azuzubakho ngoba ungekayiphili impilo yobungcwele kumele ukuze zidilive ubone ukuthi sewungcwele uyayidizeva le uyawadizeva namandla kaboyingcwele ngoba sewuyawa-exercise ubungcwele usenqando wilderness. Asisindiswa ngoba sisemhlanganweni. Usindiswa kwindawo osebenza kuyo. Abantu abakholwayo ababi babanyani. Mna ndidila nabantu bayakhola abawubumbana. Kanti lithe isusu ngeni. Imithetho elishumi njani? Izinto yoba angasho uShadraka noMeshaki bahamba lelizwi unganqumi. Ngoba izwi lingathi balitshi. Noba ungalifaka emlilweni alisoze litshe. Amen. Izinto yoba bangatshi uShadraka noMeshaki phi? Emlilweni. Yilizwi abalithatha eJerusalem elithi uzungabi naThixo ngaphansi nobakhozi. Kwafika apho kumele khona babhale i-exams into abanayo. Bamba. Amen. EJerusalem belingenabasebenzi ngoba besekumnandi. Amen. Likupage bani? Kupage 1 belingenabasebenzi. Baya kupage 2 alithingeki. Baya ku-3 alafuneka. Baya bahamba nalo. Kwezi page bahamba nantoni? Nalo. Kwafika kupage nabalidingekayo. Bafika benalo. Lingakukuliswanga. Anidlivi? Amen. Imithetho elishumi isaqaleni. Litshisa iJerusalem sebedede ukufundiswa. Amen. Uma bengayithathanga ngebebetshile nabo eJerusalem ephakini. Esiphelele ntoni? Yebo Chief. Inkosi. Ibabafundala into abanayo. Lilizwe kanjani? Abangithatha bahamba nalo. Benza njani? Bahamba nantoni? Nalo. Lafika layi-solution ngexesha lokuqaleka kwabo. Kunezinto angasoze ufumane i-solution kuzo noba ungathandazelwa noba kungeza bangakanani abefundisi. Amen. I-solution ibizwa yaphelelwa ngo-2016. Anivanga? Molweni. Ndithi mandiphinde. Kunezinto noba ungazama kuze kubantu abathembileyo bakuthandazele ucinga ukuthi kuzawulunga. Amen. Kube ucibeyisi bakuthe ngo-2016. Solution iklaba lisuka bani? 2016. Molweni ekhaya. Amen. Molweni. Vumelana. Vumelana kakuhle. Sikhoneni ecaweni. Sakushinithi. Wayekizwi wakhukuliswa kulo. Uzosinda njani after uyilisele usindiso?
Abasebenzini abasekusindisweni bekumele basenzwini basendabeni. Hey Jesu. Hey Nkosi yamakhosi. Ndiphalela ntela yazi andibabukela noba andisijonga kila Status. i-status abantu ndibanontsoni nabantu abathatha ifoni bajonge i-status irizini yoba ndingazijongi because abantu sebengababhali nabachazi nje uzawubona ilizwe libhale kwi-status but akaliphile ulibeka kwi-status ulibeka phi efowunini lawena lifake ebani andinajelasi nge-status zabantu. Amen. Kodwa kumele lidawunlowude kulingene apha kuwe uhambe nalo lingabi iyalahleka le nto ayinasolution yobomi bakho le nto. Amen. Nebhayibhile bangcwele athi la mazwi lapha abhalelwe ngukayistori wekholwa ekumele lidawunlowude izwi liphile ngaphakathi. Liphile ngaphakathi. Ungamanyoni lanje ebhayibhileni uhambe nalo ahletheni bahamba nalo bafika apha lingekho izwi bazancedwa yinto elapha kubo. Sika sahlukunyezwa ngo-2020 kholo nababona bayehla bazalwa banjani bayehla. Hayi ndizongena kakhulu ndizoyithetha. Amen. Benza njani? Yehla. Abo kwavalwe ukukholwa kwabanye abantu benza njani? Into ukukholwa ziyenza isikhathi esibuhlungu ezinjani? Hlalele incwadi yesishilelo apho indichazela khona. Amen. Ithi kuzawuvulwa amatwini akumele avulwe ayi-7 abunje. Mangaphi? 7. Uma ndifika ndabala ndakhawunta ukuthi sikwityina lesine sishekelwe ngamatwini amathathu. Nayo i-evidence yale nto ndithethayo. Sikwelesingaphi? Kwelesine sishekelwe amangaphi? Amathathu. Why ndisithi sikwelesine? Ithi kwelesine kuzawuvela ihashe elibheki elikhwele ukufa, igama lalo ukufa. Bazawufa abantu iimbombozolo zomhla akufiwa. Kufiwa oko sikwengaphi? 4. U-5 maybe ngeke umfile because u-5 usingle. Amen. But u-6 kulapho uzawuqaphela ku-6 kunopresident konke bazawubaleka baye entabeni bathi siweleni bebaleka ingqubo kathini. Njalo. Haleluya. Uyabuya ujesu abantu baphila kwi-circle ebuya imali basaseliphi kwi-circle lengabancedi into. Uyabuya ujesu baseliphi abantu baphila kwi-circle uvuka ekuseni kwi-circle ubomi bakho buphila kwi-circle ubugcinela kwi-circle. Malusi. Uthi tata ndikwimali yam yokugqibela uphela kuthi njani? Lo tata nothi wena nam ndikwimali because iBhayibhile ithi phaphani ngoba ndingazi. Andikazi njanaka akukho bhuku akukho ntoni ngafika nani. Ikholwa kumele lihlelelike. Sikwimali yantoni? Yokugqibela esikhona iChristian. Kumele ube kwimali yantoni? Sibeke kwimali yantoni? Akukho nto ibuhlungu ndandibukele i-TV ndibukele i-wrestling Formula 1. Amen. Walida umuntu i-race kwasheka iilebhu ezi-2 kuzothiwa yiwayo yini ezingaphi uyalida wayekugqibela kusheka njani? eyi-1 wafika kwindawo ejikayo enjani? endaweni yoba areduce ispeed wa-increase ispeed wayotshayisa ibheriya wenza njani? uthe ezama ukuthi makayibuyisele ayakwazi. Wafika unumber 2 wadlula. Wafika unumber 3 wadlula. Wafika u4 wenza njani? No5 kwalandela. Kodwa bagqitha bewogqibela u20. Eyona nto yengenza ipeni ukuthi akekho yena kwirace ukuthi uphume number 5. Akabikho ukuthi unjani? Ulidela irace 48
nawe ukwi-channel yakho kodwa drayiva kahle drayiva njani usazi ngifuna ukuya kulanda ngifuna ukwenza njani uyofika kulanda ufuna ufika kumele sizithathele ingqalelo esazivayo ngoba hleze sikhukuliswe simke kuzo sofika njani after siyilizele ntoni isindiso molweni khona amen ithi pha ulanda wayaphi indlu yakhe ayitshoko itshile pha kumahebhere ne ithini isini Amahebhere chapter 2 chapter 3 verse 4 ke yena uMosisi wayethembekile endlwini kaThixo iphela. uMoses wayenjani wayethembekile endlini kaThixo enjani iphela yena indlu kaThixo khona asingayazi yedwa baba hayi kona khona ikhona wayethembeke endlini kaThixo yeyiphi indlu kaThixo andikwa Kumzimba. silindele usuku
Ibhayibheli umoya ongcwele uhlala kulo. Niyindlu kaBaba, thembeka kulo kulendlu kaThixo. Thembeka kulendlu kaThixo. Yathemba. Yenziwa njani? Yathemba iseyo yakho. YekaThixo. Thembeka kuyo. Amen. Verse 4. Indlu nganye inomakhiwayo. Indlu nganye inantoni? Kwenza ntoni? Iyayakho okanye uyayichitha? Indlu inantoni? uJesu sebenza ngomzekelo uthi amen ikhona indoda eyayisisilungu bayayakhela indlu yayo phi yayenza ifoundation yabantu yanjani uma ungafuyela ifoundation ekusindisweni ungamnandi ngelona balapha ifoundation yabantu yokusindiswa bacinga ukuthi kuyacawa kucawa asiphili kwi-religion siyakusindiswa indlu kanje Again. Asitawi siyasindiswa. If the foundation is set away, ikwi-religion ngeke soze zawujikeleza ixesha elide ngoba ukwi-religion awubekusindisweni. Ireason yoba athi uJesu wayezele basindiswa abantu. Indlu nganye inomakhiwayo, kodwa ke nguThixo umseki wazo zonke izinto. Ngubani? uThixo. Foundation ba sibekela uThixo. Athi abokwa ngenza abokwa hale yakanjani idingeke yenziwe njani le yakhoba kuba uyakha ngezinto ezingazunceda izawuhambira nje ngokungaqhathi apha endlini izawuhambira nje ucace ukuthi ngokhe umkhulu ngokumkhulu uba kuvela umoya uyachaza ukuthi molweni molweni Verse 5. Ke yena uMosisi wayethembekile endlwini kaThixo iphela. Wayethembekile. Injani phela ewe esisiqaka esasimela ukwalatha izinto ezaziza kutyilwa nguThixo. Verse 6. Kodwa ke yena uKristu uthembeke njengonyana endlwini yakhe. uKristu njani uthembekile kuthi siyindlu hayi asikho uKristu unjani Thembekile. Hey Jesu. Kodwa ke yena uKristu uthembeke njengonyana endlwini yakhe. Indlu leyo ke sithi endlini uKristu uthembekile kuthi endingaphazami kanjani andimthembi uthemba uKristu uthembekile uKristu Hallelujah. Setha rongo na Hey Jesu. ithembe ba engekho uKristu bajikela ngambonala engekho ngoba ngemoment efuna uKristu kuzamudisana Hey Jesu. siyindlu kaKristu sintoni kabani uyiphethe njani uyiphethe njani Mandinengxaki yabazali abasindiswa baphakathi kwabazali bakhe asindiswe nyhani ngokuhamba nabazali bakhe xa engekho kubazalwana akasindiswanga
akathembekanga uKristu akathembekanga uKristu. Amen. Abe sithi iBhayibheli uKristu uthembekile endlini yakhe. Wenze njani? Kule ndlu yakhe esithi Molweni. Haleluya. Molweni mama. Kumela. Kumela. Nikangombe. Kamuha. Njengabili uKristu endingabazi. Esiyo thina. Kubantu ngokwayini washilana ubrada wakhe. Ngoba wayengekho uKristu. Wenjani? Brothers bobabili. Bayengekho nomuntu abaxabanisayo. Babili. Baxabanela nje ukwenza kuhle. Ukwenza kunjani? Kwakuhle kazi yesikali zifika ukuthi kwesi isikali sikakaya nasamkela. Wafika wabona ukuthi nansi ingxaki. Sendingasamkelwa ngubani? Kulona ingxaki. Amen. Uthi uKristu kulenzi uthi kabani? Uthi uKristu awudingi bantu. Njeba awudingi bantu kulenzi. Yathela yenza njani? Ngegazi elixabisekileyo kwathotywa. Amen. Izwi lizothenga wena ukuze uJesu aphile kuwe ngaphakathi. Uyiphethe njani le? Uyiphethe njani? Amen. Siyasala sikasibe emhlanganweni azana ngempande lapho nabakwaye soba senze list yabantu abathenda inkonzo ngaba bazawungena ekwayami. Lena ayifuneki layibhala. I don't care noba singathula sibahlanu. Sinjani? Sibahlanu. No yeyam andiniki omnye umntu. Ndandithethe abasesebe sibangangqina abakho. Zange nithi. Bakhona abangakanga bangene phi? Abakanga bathula. Nathi umuntu ndizamphawula ndizawuphakama kwesasithuthi ndithi yangohlala phantsi ndayenza uba ndakhona uzothatha itshansi yokuthula phi emhlanganweni ndingabona sekathi noba kuthiwa ugifted kangakanani. Asifuni igift ezininzi, sifuna abantu abasetyenziswa nguThixo. Ibamba lonakaliswa ngabantu abagifted. Gifted imashini bakhe. Ngoba sithenga igift. Kanti uthi kuyakwazi ukwenza into yakhe. Awuyakwazi. Uyakwazi entlango adala amanzi akhulu. Amen. Siphethe njani? Siphethe njani? Siphethe njani? Sileta igift. Asileta abantu bagqwese mthixo. No, siyalibosha baba. Hallelujah. Siyalibosha. Uba ndirongo ndingandikhupha imzini. Siyalibosha. Uba sileta igift, sibeka sitangile khona, siyawusebenzisa abantu abathixo. Yes. Yes. Ndikhotheni. Hayi ndikhotheni. Khoteni. Umani wena ugripti. Ugripti wenze. Amen. Unjani? Siyamkumbisa. Uba sizawuleka igifti, neba sithi zona. Siyakujonga yimbi. Ngoba isona sifunda. Ayondawo yesona. Uyahlukana naso. Hayi nithe naphula. Nithe naphula. Ayiwe esona. Shida yabahlukane esona. Uphila impilo ye-holiness. Yiwina ndiyasiya i-holiness le.
iJerusalem silindelelise ezulwini. Balelibaya. Silindelelise. Apha kungekho ntlungu, kungekho kufa. Kwakisiso baqala sigqithile. I don't think I kumele ukukhuthala benze izwi. Uthe uJesu masiwele benze ngoba ayiflonga uJesu. uJesu khona phela. Unjani? But kulanga unoJesu kuvela ingxaki. Abantu ba. Kulanga unayo uJesu phela. Inaba. But sikhona ingxaki kulenda unjani? uJesu wenza njani? Lokhu kuphikela khona uJesu. But enze njani? Amyeka wayolala. Basebemvusa bathi mfundisa ukhathalile. Shabana. Incwadi eBhayibheli wavuka wakhala imaqala. Wasebabuza, where is ukhona? Ukuthi ake short la ngibona lokho. Yosiyazi izinto ngiyansela kanti ngintaba. Because yavuka othithela ekhona uJesu. Behamba noJesu. Besenza izwi likaJesu. Kwafika ntoni? Amathutha uzowabona entaba. Uvela imimoya emikhulu isentaba. But sikwintaba yokusindiswa. Ukhona uJesu phi? Akavuka ukuthi bathethe ukuthi akekho uJesu. Ukhona. Ukhona. But isenza njani? Senza njani? Basebenzisa ingqondo zabo abantu. Ngoba ipi? Wele ukusindiswa phi? Enze yakho imizamo. Enze Inga, kanti sokushini ikhululo ebethe masiku. Asona? Masiwele. Ayikho kuba. Kuye. Wena wenzela?
ngeke qha ubhilive yena ukholelwa ba yena iyakhiwa le nto yenziwa njani nini siyakha nini sizoyakha kwenyexa akasize emhlanganweni siqale ngathi sizivile sikhulume kahle siyeke ezi neziya ngoba sifuna uyobona emhlanganweni sibahle kunjalo ne wena ulikhona lethembekileyo ngathi uthembeke kusathana akuqale uthembeke kubani sathana nothi kuthixo Angiphazama ngisangatheka angithi xa kuziyeke ulikhola wenze noba intoni uzolinda uzoqala start afresh xa ngathi siye emhlanganweni qala ube likhola xa ngathi izinto zinja njani uthembeke kusuke ungawuthembekanga kuthixo kule ndlu yakhe Hallelujah. Ishiyeke ukuthi sonke ukuthi sibuyele kuwe baba usincede siyakhe lezi ngoba usilindile mfihlakalo ufuna safike ekhaya singenalo ibala siyabonga ke boyingcwele egameni lenkosi uJesu amen. He the blood,